Aduh, penggayanya ngorok ini, kesayangan ibu ini. Ngorok terus ini ya, begadang tadi malam ya, nggak tidur ya. Kesayangan ibu, duk kudut kudut koyen. Koyen koyen gendut. Babuk terus ya. Bangun nak, bangun dah siang. Koyen. Koyen, kayak mati nih kalau dibangunin. Nah, sayang ibu. Masih napas ini. Sayangnya ibu bangun. Oyen. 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 Astagfirullah, udah kayak mati. Bangun. Melek. Udah siang. Babuk aja.